Раздӕр адӕм кӕд мӕгуырдӕр цардысты, уӕддӕр хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ ӕмуддӕр цард кодтой. Искӕуыл-иу исты хъӕлдзӕгдзинад куы рцыд, кӕнӕ-иу хъӕуӕн иумиаг бӕрӕгбон куы уыд, уӕд-иу сарӕзтой хъазт. Фӕсивӕд-иу сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, стӕй ас адӕм дӕр ӕрбамбырд сты, ӕмӕ-иу чи кафгӕ кодта, чи та кӕсгӕ. Чызг иугӕр хъазты ӕрлӕууыд, уӕд архайдта йӕхи ӕгъдауыл равдисыныл. Уӕлдай ныхас скӕныны бар ын нӕ уыд, искӕмӕ фӕхудыны бар дӕр ын нӕ уыд, уӕд ӕй рахуыдтаиккой рог ӕнӕууӕнк сылгоймаг. Рог сылгоймаг та ирон адӕмы хсӕн кӕддӕриддӕр ӕгад уыдис. Хӕдзары дыууӕ-ӕртӕ хойы куы уыдаид, уӕд хистӕры йеддӕмӕ иннӕтӕ хъазтмӕ нӕ цыдысты. Кӕстӕр куы ацыдаид хистӕры разӕй, уӕд уый стыр худинагыл нымад уыд. Хистӕрӕн уал фӕндаг раттын хъуыдис, стӕй уый чындзы куы ацыдаид, уӕд бар лӕвӕрд цыдис кӕстӕрӕн дӕр. Ныр уыцы ӕгъдау адӕмы хсӕн рох кӕнын райдыдта. Уыдис-иу ахӕм хутӕ дӕр, хистӕр-иу ницӕмӕн бӕззыдис, фӕлӕ кӕстӕртӕ фӕрӕзтой, кадӕн кодтой, цӕмӕй ма фегад уыдаид. Кӕстӕр хо мой ницӕй тыххӕй скодтаид, уӕд хистӕры ничиуал ракуырдтаид. Хӕдзары нӕлгоймаг бинонтӕй дӕр хъазтмӕ ацӕуыны бар раздӕр лӕвӕрд цыдис усгур лӕппуйӕн. Уый-иу йӕхимӕ дзӕбӕх базылдаид. Йӕ уӕлӕ-иу скодта дзаумайы дзӕбӕхтӕ, цухъхъа, сӕрак зӕнгӕйттӕ, сӕрак дзабыртӕ, ӕмӕхгӕд ӕвзистӕй арӕзт рон. Уӕлдзарм худ, дамбацайы бус, сахаты бус, афтӕмӕй-иу бацыдис хъазтмӕ. Чызг та ӕнӕмӕнг хъуамӕ скодтаид глази къаба. Хъуамӕ йыл уыдаид зӕлдаг кӕлмӕрзӕн, ӕвзист камари, ӕвзист ӕгънӕджытӕ риуыл конд. Йӕ къухыл ӕвзист кӕнӕ сызгъӕрин къухдарӕн. Чызджы-иу цыфӕнды тынг куы фӕндыдаид хъазтмӕ, уӕддӕр ын бар нӕ уыдис, цалынмӕ-иу бинонтӕ не сразы сты, уӕдмӕ, уӕлдайдӕр та ӕфсымӕр. Ӕмӕ-иу куы сразы сты, уӕддӕр чызджы иунӕгӕй ауадзын худинаг уыд, ӕмӕ-иу йе фсымӕр кӕнӕ йе рвадӕлты лӕппутӕй исчи йемӕ ацыдаид. Кӕд-иу хъазтмӕ бирӕ фӕсивӕд ӕрбамбырд, уӕд-иу сын ӕвзӕрст ӕрцыд чъегъре. Уыдон чызджыты ӕрлӕууын кӕнынц куыд хистӕрӕй. Кӕстӕр хистӕры уӕлийӕ ӕрлӕууын худинаг уыд, уымӕ гӕсгӕ алчидӕр йӕ бынат зыдта. Афтӕ уыд лӕппуты хсӕн дӕр. Уыдон дӕр-иу ӕрлӕууын кодтой ӕмӕ-иу сӕ бафӕдзӕхстой, цӕмӕй сӕ алчидӕр йӕхи ӕгъдауыл дара, йӕхигъӕдӕй сӕ мачи ракафа, цалынмӕ йын бар радтой, уӕдмӕ. Фӕндырдзӕгъдӕг фӕндыр нӕ райстаид, цалынмӕ йын йе фсымӕр кӕнӕ йе рвадӕлтӕ бар нӕ радтаиккой, уӕдмӕ. Йӕ цуры ӕрлӕууынц йе фсымӕр кӕнӕ йӕ хӕстӕджытӕй исчитӕ, цӕмӕй иунӕг ма уыдаид. Фӕндырдзӕгъдӕг раздӕр кӕны тымбыл кафты цагъд ӕмӕ хонгӕ кафты цагъд, стӕй уый фӕстӕ та симыны цагъд. Чызг мӕ лӕппу куы фӕкафынц, уӕд уыдоны сбуц кӕныны тыххӕй сын дамбацайы ӕхстой сӕ къӕхты бынмӕ. Уыцы гӕрӕхтӕ ирон адӕмы хсӕн кадджын уыдысты. Уыдис-иу афтӕ, ӕмӕ-иу уыцы гӕрӕхтӕй чызг кӕнӕ лӕппу куы фӕмард ис. Хъазты, уарзджытӕ куы уа, уӕд уыдонӕн хуыздӕр ӕгъдау лӕвӕрд цыдис. Ахӕм цины бон бӕхджын уазджытӕ куы фӕзынынц, уӕд сын фӕндырдзӕгъдӕг ӕрцӕгъды бӕхтыл цыбыр хъазты цагъд. Ӕмӕ кӕд се ппӕт не схъазынц, уӕддӕр дзы чидӕр ӕнӕмӕнг схъазы. Зымӕгон бонты чызг ихӕнӕй куы мардаид, уӕддӕр лӕууыдаид хъазты. Ацӕуын худинаг уыдис, ӕмӕ-иу афтӕмӕй бирӕтӕ фӕсахъат сты. Лӕппутӕ дӕр цыфӕнды ӕнтӕф бон куы уыдаид, уӕддӕр йӕ рон нӕ сыхӕлдтаид, йӕ хъуырӕгънӕджытӕ не суагътаид. Лӕппутӕн хъазты ӕрбадын худинаг уыд. Уӕлдай худинаг та чызгӕн уыд. Кафгӕ-кафын тамако дымын, ныхас кӕнын, худын, уӕлдай митӕ кӕнын стыр худинаг уыд. Кафгӕ раздӕр хъуамӕ ныллӕууа чызг. Лӕппу раздӕр куы ныллӕууыдаид, уӕд уый худинаг уыд. Чызгӕй йӕхицӕн стыр ӕфхӕрдыл банымадтаид. Уӕд-иу чызджы фсымӕртӕ лӕппумӕ лӕбурдтытӕ систой, нӕ хойнӕн фӕхудинаг кодтай, зӕгъгӕ. Ноджы худинаг та уыдис чызг ӕмӕ лӕппу кафгӕ-кафын кӕрӕдзимӕ исты куы сдзырдтаиккой. Йахӕм уыдис нӕ фыдӕлты ӕгъдау.